nei na tusia anamua. O mea na tusia anamua, they already writing. Ua uma na tusia. O le Afioga a le Atua ua uma na tusia. Ua uma na tusi le Afioga a le Atua. Ae fai mai le Aposetolo, o mea uma ua tusia anamua, na tusia ia e aoao mai, e aoao mai ia tatou, us, o tatou ua tautala i ai le Tusi Paia. Fai mai o mea na tusia anamua, na tusia e aoao mai ai tatou. E a i tatou vaai le vaega i lalo o le mau. Fai mai, le gata e ao mai ina ia tatou maua, ina ia tatou maua le faamoemoe. Se masani. That's the reason why the Bible is already writing. Why? Ina ia tatou maua le faamoemoe, ina ia e maua le faamoemoe. Ma le faamafanafana mai o au. O tusi, e fia tusi o Tusi Paia? 66 tusi o le Tusi Paia. O lona uiga, o le 66 tusi o le Tusi Paia, o tusi ia ua uma ona tusia. Ae na ala ona tusia, e toe remind, e toe faamanatu ia te oe ma au, le faamoemoe lea tatou te tausinio i ai. Le faamoemoe lea tatou te tausinio i ai. Le faamoemoe lea tatou te tigaina ai pea i aso uma. Fai mai ma le faamafanafana mai o tusi. O lona uiga o taimi uma lava e faamafanafana le Afioga a le Atua. E tau mai le Afioga a le Atua ia i tatou, e, ia e iloa le faamoemoe lea e te faamoemoe i ai. Te iloa le faamoemoe lea e faamoemoe i ai. So, o le itula la 11, o mea ua tusia, is already been right. O mea ua uma ona tusia i le Tusi Paia. Ae na mafua na tusi e toe faamanatu, e toe remind, e toe faamanatu ia i tatou Northwest, e toe faamanatu ia oe. You have to know the coming of the 11th hour. E toe faamanatu ia te oe the very important o le itula e 11. Lea ua tatou i ai. Aisea? Afai tatou te le iloa le itula e 11, tatou te le iloa foi le faamoemoe. E le iloa foi e tatou le faamoemoe. Ona taua lea i le taeao nei, ua i ai le fesili. O le fesili i le taeao nei, why is the calling? Why the calling of the 11th hour is so important? O le a le mea sili ai ona taua ia te oe ma tatou le valaau o le itula e 11? Why? E taua isi valaau i le Tusi Paia. E taua isi mea o lo o tusia i le Tusi Paia, pei o le mau lea i Roma le mataupu e 15. But o le calling o le itula e 11, nobody else make that call. It's only Jesus. That's the reason why it's so important to you and I. O le mea na e sili ai le taua, le itula e 11, because Jesus made the call. Not the church, not the apostle, but Jesus made the call. Amen. That's why it's so important. Le na tatou toe faasolo. Leaga lea na tatou i ai i le po anapo. Ua uma foi ona ou tau malamalama i ai. Le Mataio 20, o le ata o le matai ma le aufaigaluega. Matai ma le aufaigaluega e te faitau i ai, ae ona o le tatou taimi. Ae silasila outou i le uati. See, o le uati, e tautala le uati i le itula e 9, i le itula e 3. O le taimi o le Tusi Paia na e fafo. E pei e clockwise le taimi o le Tusi Paia. O le taimi o le Tusi Paia a tautala i le 3, ua tautala i le 9:46 nei. A tautala i le 3, le Tusi Paia, le itula e 3. A tautala i le 9 le Tusi Paia, ua tautala i le 3 i le taimi 46 nei. Lea la i ai le Mataio 20. Le isi tatou faasolo pea. O le ata lea o le old world o le taimi tuai. See, i le creation ina ua amata le valaau, o le ata o Isaraelu. Ua tulai mai le nuu o le Atua ma aveese e le Atua lona nuu mai Aikupito. Le ata o Isaraelu i lalo o le puleaga o le theocracy. E pule le Atua. E pule le Atua na valaauina ai le nuu o Isaraelu. Seia oo i le tā o le itula e 3, o le ata o Atamu. Le ata o Atamu muamua. Seia oo i le itula e 12, o le ata o Enoka. E a Enoka? Ae faitau le tusi o Iuta. O Enoka na muamua i ai le valaau e toe afio mai Iesu. Seia oo ina sau le lolo, le taimi o Noa, ua i ai le lolo. Ae o le taimi lea tatou te i ai nei, o le valaau lava lea e tasi. Le valaau lava lea i le itula e tasi. Le valaau lea i le taimi o Isaraelu. Theocracy, taimi o Isaraelu. Seia oo ina i ai le valaau lona lua. O le ata o Iesu, lea fai mai le tusi o Korinito, faapei ona oti ia Atamu, e faapea foi ona faaolaina ia Iesu, Iesu o le Atamu lona lua. Le ata o Iesu. A o i foi, na tulai mai ai le ata o le Ekalesia Kerisiano. Le ata o le Ekalesia Kerisiano lea na tulai mai, le Efeso TA 31. Le ata o le tulai mai le Ekalesia, e tatou te faasolo na e malamalama le i ai. Seia oo i le isi valaau, o le valaau o William Miller. E a William Miller? Na valaau o William Miller le toe afio mai o Iesu i le 1844 ia Oketopa. Peitai ua oo ina le afio mai Iesu o le fai mai o le tusi o Faaaliga 10, ua suamaria le gutu, ae oona i le manava. Ae fai mai e ao ona e toe vavale. Le ata o William Miller, a o le ata lena o Iesu ua afio i le mea silisili na paia i le lagi, ma amata loa ia le feau o le faamasinoga. Seia oo ina valaauina, seia oo ina valaauina le tulai mai o le Ekalesia Aso Fitu, le valaau a o le feau a agelu e toatolu. E leai se isi feau. Pau lava lea o le feau. Ou te liua mai au i le Ekalesia 1979, o le feau lea na mitamita ai le Ekalesia Aso Fitu. Le feau a agelu e toatolu. Peitai ua i ai le isi valaau. O le isi valaau, le valaau la lea, nobody made that call, only Jesus. Le valaau o le itula e 11. Lea tulai mai ai independent movement. Lea tulai mai ai tatou. I tatou faasolo pea tatou faatasi ia le taimi lea tuai, le laina tuai, a o le ata lea o le taimi lea ua tatou i ai nei. That's why it's so important. That's why ia e iloa lelei le taua o le Ekalesia lea e te lotu ai. A e le iloa le taua o le Ekalesia lea e te lotu ai, man, I don't know what's going, what happened. Pe a e le iloa le Ekalesia lea e te lotu ai. Now you know o le Ekalesia lea e te lotu ai, the sixth day is the part of the 11th hour. Le tatou faasolo lea. O valaau lava ia lea e valaau ai. Valaau ia le nuu ia Iutaia. Peitai e le mafai ona ese Iutaia o mea na masani na ola mai ai. Seia oo ina valaau le Ekalesia Kerisiano. Seia oo ina valaau le Ekalesia Kerisiano. Peitai e tulai mai lava, ae i ai lava mea e le mafai ona suia. Seia oo ina valaauina o lotu Polotesano, protest, o le tetee le pule. Peitai, e i ai lava mea e le mafai ona aveeseina. Ua ofi mai totonu mo aoaoga sese i totonu o le Ekalesia. Seia oo ina valaauina le Ekalesia tele, tulai mai le Ekalesia Aso Fitu. Ae a? Pe. Peitai fai mai le Afioga a le Atua ua tafea. Fai mai se a? Ua tafea. Aisea? Ua ofi mai aoaoga sese i totonu o le Ekalesia ma faaaogaina e le Ekalesia aoaoga sese. Se i oo loa i le itula 11, ua valaau ma tulai mai loa morality, tulai mai loa more independent. Le kolo la lea na valaau e Iesu. Na valaau ai e Iesu le Ekalesia Asofitu Samoa Tutoatasi, o le kolo o le itula e 11. Lea se i tatou faasolo pea. Sisifo outou. I le taimi lea, na tulai mai ai ia le lotu kerisiano, ae agaleagaina le lotu Iutaia. Tou te silafia le taimi o Paulo. Fai mai Iutaia matou te le aai ma inu seiloga e fasioki Paulo. Ua outou malamalama i lena faamatalaga Tusi Paia. Aisea? Ae fai mai Paulo, o le lotu lea e tau e outou, o le lotu ua vavae lea e tau e outou, o le lotu lea e talitonu i mea uma. E talitonu i mea uma. Le lotu lea kerisiano, ae na sauaina e le lotu Iutaia. Se i oo ina tulai mai ia le lotu Polotisano, ae sauaina e le pope. Se mai se Sauaina e le pope, le talaaga lea o le Ekalesia. Se i oo ina tulai mai ia le lotu Aso Fitu, ae sauaina e lotu Polotisano. Ia vai le lotu, pe lou fai, na ou baptiso i le 1979, o le matou talaiga na alu, pe a matou asiasi, o le a tou le lotu i le Sapati aso 7 le Aso Toonai, tou te le maua le ola e faava. O le matou talaiga lena na fai i San Jose. Na ita i ai tagata ia matou. O le ita ia o Ekalesia ia ia matou, Ekalesia lotu Polotisano. Ae na ita i le Ekalesia Aso Fitu. Ae a le taimi lenei? Tulai mai ia remnant, tulai mai ia le six day, ua ita i ai ia le lotu Aso Fitu. E a le taimi lenei? Matuā ita tagata o le Ekalesia Aso Fitu ia oe. Mea moni lava. E ita ia te mai o tagata tetee. Tetee ia, tetee i le pule. O le pule, pule papalagi. E le tetee i le pule Iesu, ae fai mai ua tetee i le pule papalagi. Aisea? Leaga o le ata o le Ekalesia i le tulai mai. Le ata o le valaau e 11 e le faigofie. Tulai mai i le taimi lena. Valaauga lea, valaauga i le itula e 3, tulai mai lotu kerisiano. Valaauga i le itula e 6, tulai mai lotu polotisano, aso 7, seia oo ina tulai mai ia le remnant. Lea tou te vaai ai i le ata lea, o mea ua uma ona faamatala. Ae pei ona ou fai atu e touch base ia te oe ma toe faamanatu ia te oe, leaga gagalo ia te oe e te le i sau anapo. Ae o le taua lea o le Ekalesia ma le valaau a le itula e 11, lea te i ai nei. Lea se tatou faasolo. A maua la, vaai o le fesili lena. O le fesili lea i ai luma, a pe se i tatou faitau le fesili. Ia. E aua le faamea ua tatou. Do you know the sixth day is the part of the 11th hour? Or do you know the sixth day is from the 11th hour? Do you know that? Na tatou faitau ia. Ua ita foi le tagata i le fafine, ona alu ai lea o ia e tamutami ma i latou o toe o lana fanau, o e ua tausi poloaiga a le Atua, ma ua taofi le mau iā Iesu Keriso. O mau masani, pei ona ou fai atu, o mau masani, ae o le toe faamanatu ia te oe, o le toe faapupula ia te oe, e silasila, ua ita le taulaga o le fafine, na alu atu lea e tau ma i latou o e le tau ma le fafine, e le toe tau ma le fafine, e le toe tau lava ma le fafine. O le fafine, le ata o le Ekalesia Aso Fitu ua pau. E le toe tau ma le fafine, ae tau ma e ua totoe o lana fao. Ia vaai la le fai le gagana faa-Peretania. A se faitau le gagana faa-Peretania? Ia. And the dragon was with the woman. And went to make war with the remnant of her seed. With the remnant. Manatu tatou le na. O te malamalama ia pule o le remnant. Yes, sir. O le remnant. O le remnant, you see, o le meaning of it, a small piece of something that is left from the large original piece. See, le fai mai nei le Ekalesia tele, o tatou e le o ni remnant. O tou loa le le agaga le fai mai le Ekalesia Spring tele, o tatou e le o ni remnant. A o fai mai la sau tatou. O tatou o le whanau o le fafine. O le original. Amen? Amen. O tatou mai le original o le mea. E a le mea, ua tafea le mea, le mea tatou sau ai. A o e ua totoe mai. Lea la i ai tatou, se mai sa le. Lea la i ai tatou. Mea la na, e ita tele ai le Satani ia tatou. Leaga o tatou o le remnant. Amen. Ia mai foi outou. E le toe whanau se remnant. O, se amen. Leaga ua uma na whanau le fafine le whanau ai tatou. Ae le toe whanau la se remnant. Mai foi outou Ekalesia ia tu takitasi. Fai mai o latou o le remnant. No. O le rumble. O le rumble. E le toe whanau mai se remnant. Ua uma. Leaga o tatou o le part o le original piece. O tatou o le part o le large piece le na uma. Se mai sabe. Le isi tatou faasolo pea. La o atu tu tu talie mai ia. Faaaliga 12 fuaiupu 1 ma le 5. Ia vai la. Faaaliga 12 fuaiupu 1 ma le 5. Ua aumai loa le ata o le Ekalesia. Le ata lea o le Ekalesia. O le ata o le Ekalesia fai mai e ofu i le la, tu ona vae le masina, 12 pale a, pale alii i lona ulu. You know what I mean? Ah? O a fetu e 12? O le ata o le aposetolo e toa-12. Le ata lea o le Ekalesia. A o le la le ofu ai, o le ofu o le amiotonu a le Atua. Si o le Ekalesia, e ofu i le amiotonu a le Atua, se mai se ame. Ae tu ona vae le masina, e le shine le masina, e le susulu le masina. Ae o le malamalama o le la e susulu mai le masina, ona susulu ai lea o le masina. E faapena le upu lea lea. O le amiotonu o le Atua e sulugia ai, ona malamalama ai lea o le upu o le Atua. Le ata lea o le Ekalesia ua aumai, le isi tatou faasolo pea. Ona oo mai lea o le o laasaga o le Ekalesia, faaaliga e 2 ma le faaaliga e 3. Laasaga o le Ekalesia, pei ona fai atu masau anapo, ae ou te manao e toe touch base ia tatou. Fai foi e 7 laasaga o le Ekalesia. Efeso, Semurana, Peregamo, mai Efeso, lea na i ai le ata o le solofanua mama. Amen. Lea na i ai le ata o le solofanua mama, le solofanua sinafina. Fai mai o lo o alu atu e tau. Le tasi le lauga a Peteru ae 3000 na liua ai. Le ata o le solofanua mama, le ata o Efeso. Seia oo ina sau le ata o le solofanua uliuli, le ata o Semurana, ua amata ona ofi mai aoaoga faapaupau i le Ekalesia. Le ata o le solofanua uliuli. Seia oo ina tulai mai Pelegamo, ua mumu le solofanua, ua amata ona faaaoga le pelu e fasioti ai tagata o le Atua. Seia oo ina tulai mai Tuatila, ua samasama le solofanua, o le ata o le oti. 60 miliona le fanau a le Atua na fasiotia i le pule. Ae seia oo ina tulai mai Sarataisa, ua mamafa sauaga, ona fai mai lea, ona sola lea o le fafine i le vao. Amen. Amen. Ua sola le fafine i le vao. Ua sola mai le vao o Amerika. Ua mamafa sauaga, seia oo ina tulai ma le Ekalesia i Filiatelefaia, ua alaga le feau, ua i ai ia faailoga foi ia o fetu, o le masina, o le la, le ata o le toe afio mai Iesu, seia oo ina tulai mai le Ekalesia o latou. Hei, ia vaai foi outou. Lea ua ou fai atu i le taimi ua fai, na ou lotu Aso Fitu mai le taimi lena. O le molimau lea a matou na fai i le taimi lena. O le Ekalesia i Laotikaia, o le Ekalesia Aso Fitu. O le Ekalesia Aso Fitu. A o le a le mea ua tupu i le Ekalesia? Fai mai le ata e faaaliga le ae faitau i ai. Mai o le Ekalesia ua le maalili le, a ua faaleomolua le Ekalesia. Mea na e fai mai ai le Ekalesia fai mai e fai atu ia, sau e faatau atu ia te au le auro ua faamaina le afi, ne i e savali mai loa lou le lavalava ma le ma. Ae fai mai le Ekalesia, A, o au o se mauoa, ua mauoa, ua tamaoaiga, oi a mauoa ua le lavalava, oi a mauoa ua tafea. Le ata lea o Laotikaia. A o Laotikaia tulai mai le 1844, o le ata o le Faamasinoga Suesue. Ua faia le Faamasinoga Suesue. Sa tatau ona uma i i le ata o le Ekalesia, leaga e fitu laasaga o le Ekalesia. Peitai, ua i ai le isi valaau na fai e Iesu. Amen. Ua i ai le isi valaau, tulai mai le remnant, the 11th hour. Lea te i ai ma ou i ai. Tatou faasolo pea. Ia silasila foi o le mea lea na sau anapo, le ata na tulai mai le Ekalesia tele. Na tulai mai le 1860, ae organize i 1863, 3 tausaga ae organize le Ekalesia tele. Na sau ai lava le Ekalesia, sau ma le feau a agelo toatolu. Ae oo mai le 1977, ua betray e le Ekalesia le upu moni a le Atua. Ua betray le upu moni. Ia mai, na faapalepale lava lea o le Atua. 3 tausaga o faapalepale le Atua i le Ekalesia. Mea nei, ua tafea le Ekalesia, valaau loa lea o le independent movement. Amen. Amen. Na valaau loa lea o le sixth day. The sixth day, I'm so proud. Proud of my sixth day. I'm proud of my sixth day nation. Are you proud? Amen. Valaau loa lea o le Ekalesia. Mai foi, 120 tausaga o sau le Ekalesia. Ae oo mai ua betray le afioga a le Atua ma le upu moni a le Atua. Valaau loa lea o oe. Amen. Ko faapitoa lea le Atua oe. Oe le te alaala mai le taeao lenei. Faafofoga, fai koe ono. Ia, ona sola lea o le fafine i le vao. Ua i ai le mea ua saunia e le Atua. Ina ia latou fafaga ai ia te ia. Fai mai e fafaga ai ia te ia i aso e 1260 ma le 60, 1260. Te maua i le 5 3 8 1 7 9 8. Ae fai mai foi le afioga a le Atua, tausaga ma tausaga, o le tausaga ma tausaga, tausaga 360 ma tausaga 760, ma le vaeluaga lemu o le tau, tausaga 180, 1260. O upu ia faavalaava, e iloa ai le tulai mai o le Ekalesia, e iloa ai le tulai mai o le Sixth Day, ma le valaau o le Atua. Ia, lea, mai la tatou faaaliga le sulu o le a tatou toe foi ai. Ua fai loa le taua i le lagi. Tau loa, fai loa foi outou. O le taua lea, e le i faia i le lalolagi. O le taua na fai mai ai i le lagi. Le taua i le va o agelu o le o Iesu ma ana agelu, ma Satani ma ana agelu. Na ua faamaualuga Satani fai mai, e sii ae lona nofoalii e tutusa ma le silisili, ma le silisili ese. Ua faamaualuga, ua i ai le pride ia Satani. Pa loa lea o le taua. Faifai lea o le taua, le malo loa Satani ma ana vaega. Ae tou te iloa Satani. O le galuega a Satani na fai, o Satani e pule i le lalolagi lenei. O Satani o lana, o le mea lenei e own e Satani. O Satani la, o ia o le avefeau a le lalolagi, uma o le Atua, ma ave i ai leaga uma o tagata o le lalolagi. Tou te mataua le tala ia Iopu, ina ua fai le fono a le Atua ma ae tu ai foi Satani, fai mai le Atua, Iopu, fai mai le, fai mai Satani, na ou fealualuai i fea? Ou fealualuai i le lalolagi. Leaga o le pa lena o galuega lena a Satani. O ia o le taumolimoli, e molimoli ia o le aga o tagata i le Atua. Le ata lena i le taimi o Iopu. Ae o le taua la lea, na le toe maua loa se mea e nofo ai i le lagi, tuli mai loa i le lalolagi. Tasi vae tolu agelu o le lagi, na faasese Satani. Tuli mai loa le lagi ua le toe maua, a lua faitau i, ia mai, le taua la lena na fai i le lagi, ua fai fai le taua, ae pe a fia faitau mai le tatou fuaiupu la lena e sau i lalo, ia. Ona foaina atu lea i le finagalo lua le ai tetele, ina ia i ai o ia mua tagata i ao i le mea na foai ai o ia. Faalaina ai o ia tausaga, tausaga, ma lona vaeluaga le lua tausaga. Lea na tatou i ai, tausaga ua fia? 360 tausaga, ma tausaga ua lua tausaga, fia? 720, ma le vaeluaga le lua o le tausaga, vaelua le 360, 180. Maua ai le 1260 o tau. Sola loa le fifine i le vao, fai mai ua foaina atu, lea lea le sola mai Amerika. Ia vaai la i le faaaliga lea la tatou toe faitau, ae toe faitau mai le tatou faaaliga lea. Ia. E sola atu le fafine, e tau sola atu le fafine, ae fai mai le faamatalaga i le fuaiupu 15, ona luai atu lea e le gata le vai e pei o le a? Vaitafe. Pei o le vaitafe. Nai lona gutu i tua o le fafine, ina ia Tafea ai o ia. Ina ia tafea ai o ia. E fai mai loa lea, le gā fai mai le mau, ina, ina ia tafea ai o ia. O lona uiga o le aoaoga la e sau, e le i tafea. Fai mai le molimau a nai o tatou uso ia. Gā fai mai mau, ina ia, ina ia. E ala ona le iloa le tafea, leaga o la e saofai ai i totonu o le tafea. Amen. Po o tou matou mai le uiga o le faamatalaga. Pei o lenei. A e alu i se vaa, a o la ua tafea le vaa, e te le iloa la ua tafea le vaa leaga e la i totonu o le vaa. Seiloga e te sau i fafo e tu i fafo, ma e tilotilo atu i fafo, na e iloa lea, e, ua tatou tafefea. But that's the reason e le iloa ai ua tafea. Leaga o la i totonu o le au tafefea. Amen. Faapea lea o tafea. Leaga fai mai ina ia tafea. E afio mai ai Iesu, ina ia tafea, a ua tafea. Mea lelei. Ua tafea. Tafea faafefea. Mai foi outou. O au lea e masani ona alu i Samoa. A oo i le Sapatu i le Aso Gafua, e gasolo atu le six pack o le lotu. A o la e gasolo ifo le lotu Aso Fitu i Lalovaea e o e faatau i le maketi e faatau ia meaai mai. Na oo lea i le Aso Sa, ua fai lava latou faatusa, ua pei lava o le mea na ola mai ai. Ua fai, ua le iloa lava le eseesega. Ua le iloa se eseesega. Leaga o au ou te alu i Samoa ou vaai ai. Vaiaso lea na ou i ai i Samoa na na omai ai Pasa Uili ma ma le failautusi omai e fai se latou appointment i i i ia foi i Lalovaea. Talanoa i Lalovaea. Pe mafai ona i ai se agaga e toe foi ai e tausi le Sapati o le Atua ae le i maua se avanoa. Aisea? Leaga ua tafea, ua masani e tafea. Vai foi oe, a e masani i le tafea, Alii e, e te tafea ai lava ma e tafea ai. A e iloa o le a e tau tafea, Oso i fafo. Get out. Alu ese. Leaga o le ala e tafea ia ma e le tafea. Ua tafea le tsunami. Ia faitau i ia ona fesoasoani ai lea o le Ua faamaga ai foi e fanua lona gutu, ma ua inu le vaitafe, ua alu atu le Tarakona nai lona gutu. Mai loa lea, ina ia tafea ia vai la, o i fai pasu o loki, te malamalama ai. Ona fesoasoani lea, o le fesili la, pe na lava le fesoasoani o le fanua? Pe na lava le fesoasoani o le fanua e fesoasoani ai i le fafine? A o le fai mai, ona fesoasoani ai lea o le fanua i le fafine, ua faamaga, ua faamaga le fanua, ae a? Ae inu le vaitafe. Ia, o le tsunami le mea. O ia faamaga sau tsunami ia. Ah, ua faamaga. A vai la outou le fesoasoani i le fanua. Le fesoasoani lea i le fanua. Le fesoasoani lea i le fanua, mai le 18, 19 senituli, na faamaga ai pe na open ai le laueleele o Amerika, ae sosola mai mai tagata i Europa ina ua mamafa Samoa. Sosola mai mai nonofo i inei. Lea na fai mai papalagi i o Amerika a o latou na muamua. Ae leai. O Initia aivao sa muamua i inei. O tatou ma papalagi, tatou tagata fai mai nei i Amerika. Amen. A o tagata, a o Initia na i ai nei. A ua fesoasoani i le fanua. Fesoasoani le fanua i le 1947 ina ua faamaonia le Tusi Paia. Faamaonia le Tusi Paia, fesoasoani le fanua. E le gata i lea, a o le remnant underground forces. This Omega deception. Le a le Omega deception? Ia, mai le Omega deception. Trash reform. Ua osofai le trash reform. Le a le trash reform? Tau Vai foi outou i taimi o sauniga ia ua i ai nei a le Ekalesia. Mea moni ia. Sauniga a le Ekalesia tele lea ua i ai nei. A sau lava le tagata ma lona aloa, sau lava lauga i luma i. Sau lava le faifeau ma le aloa, sau lava lauga. Polimiti atu, sau lava lauga. A ua omai tagata i le lotu maofu faavalevalea. E omai e tapuai ai i le Atua. A o outou faaaliga e 14 le afea ua le age muamua, ia outou matatau i le Atua ma avatu ia te ia le viiga. Aisea? Ua omai le ituaso o le faamasinoga. Mea lena sister, a e alu i le tapuai i le Atua, fai lelei ou laei. Te le manao se tagata e sauni mo ona laei faavalevalea fai atu ia sauni. Ua tuaa fai lelei. Tatou te alo ai i le Atua. Tatou te iloa ai lo tatou matatau le, a o le mea lea ua tupu. Come as you are. E le o le ofu a o le loto. A fai outou? The thing you show outside is the thing inside. It's come from inside. O mea e faaali fafo, o mea la e i totonu o outou loto, o tatou loto. Amen. Come as you are. Health reform. Ua ai puaa. O mea e leai se ai o le puaa i le ola e faavavau. A o le puaa, Levitiko 11. A o le puaa fai mai le Atua aua o le mea e inusia. Na ou alu atu nei i Savaii i matou aiga, ae talanoa isi vaega o le matou aiga. Fai mai, o le puaa e leaga. O faapea, oh. Fai mai, Pastor, e sao e leaga le puaa e le ai puaa le tou loto. O faapea, tou loa. Faitau le Tusi Paia Levitiko 11, oi faitau. Oi faitau, o aoa oa oi faitau ai foi ko tusi o Isaia, ko Isaia. O e ai ku wha o kua ma le igoa, ea, e whanau la ko te whare mai o. O wha ku rore na ko ai, mai o ko. La mea le ngā tau le igoa, a e vaai lelei a le isumu, it's the same thing o le puaa. I le ako le puaa, faapena uma le ako le isumu. Talu la, leaga e laitiiti le isumu, ae tusa lelei lava size ma foliga o le isumu ma le puaa. A e aia la le puaa, ua e aia le isumu. Fai mai le vaega o le o fai, i o a a ai. Ua fai mai ua sa tatou la, alii ia tatou sister. Leaga o tatou o e ua valaauina faapitoa. Amen. Moral reform, o le a? Ua attack le Sapatu. Attack le Sapatu, o le fai mai o le Sapatu, o le family days. O le aso e taaalo ai. Ua osofai le feau a agelo ko a o le number one message le i totonu o le Ekalesia, e leai se Ekalesia e mafai ona faataupaia le Ekalesia kei i le feau a agelo ko a le taimi nei, ua le toe lauga. Leaga ua tafea. Se o mea ia ua uma ona outou malamalama i ai. Ae fai mai le Afioga a le Atua, o mea ia e fai ma apoapoaiga, e toe faamanatu i tatou, leaga e i ai lo tatou faamoemoe i le ola e faavavau. A mea ia ua uma. Ua ita foi le talaatu o fafine, o galuatu ai le taua ma latou toe o lana fanau e ua tausi poloaiga a le Atua, ma ua taofi le mau ia Iesu te Keriso, luma atu iloa ai. Tolu, o e o le fanau a le fafine, tausi poloaiga a le Atua, ma taofi le mau ia Iesu o le agaga o vavai. Tolu mea iloa ai, fanau a le fafine. Ia mai la, e ita le talaatu o le fafine. Ae a? E ita le talaatu o le fafine. Ae ana leai le fafine, e leai foi e ua totoe o lana fa. Faafetai le fafine a. Amen. Faafetai o le ia, faafetai le aoaoga na tatou liua ai mai le fafine. Faafetai la. A o fea la o i ai nei le fafine? O fea ua tafea i ai le fafine? Faatoa. Le mea lea lea ua tatou i le 1977 lea na ua pau e sai. O le tusi lea o lea e te malamalama ai, ia Dr. Beach, lea na alu i Roma. Tausaga lea, o le 1977, ma ave ia le to mata e ave i le Pope, behalf o le Seventh Day Adventist Church. Alu a o Dr. Beach, o le Pelesiteni o le Ekalesia. Lea na alu i o, ma alu foi le Pope, o le Ekalesia lea ua i totonu o le. A o le matagi lea, o mea ia na ave i le Pope. A sau se isi ma mea ia ia te au, e totogia e le kapisi. Pau lava le mea la o le ato o le Tulafono ma le Sapaulo ma le Tusi Paia. Ae a faapea ua ai se miliona ia, ia ua po le miliona. Ae o mea ia ua faasese ai. Ia mai faamatalaga Elena White, a se faitau faamatalaga Elena White. Ia. Vaaiga muamua valoia le tamaitai perofeta o Elena White. A la le mea lea ua oo i ai. Ua matua oo lava. Ina. A se le faamatalaga le fili. As for the voice of the General Conference, there is no voice from God through that body. That is reality. Faamatalaga a Elena White. Ua iloa ai le mea ua oo ma le tulaga ua oo ai le Ekalesia. Te manao tatou malamalama, aua tatou te le iloa, pe oo ai foi tatou. O ai le fesili mulimuli i le fesili lea. A ta se tau mai fesili, ia. O isi taimi, e pei e faailoga fesili ai tagata. Alright? The sixth day is the part of the last church. Is that right? A le a le mea e iloa ai? E lima mea e te iloa ai. Muamua, e te iloa o le taimi. Amen. Tulai mai le Ekalesia Aso Fitu, sixth day, tulai mai lona taimi faapitoa, i le valaau faapitoa, le itula 11. O le taimi. Taimi tulai mai le Ekalesia. Mai foi outou, o isi independent movement, e tulai mulimuli mai. A o le sixth day, na muamua i le lalolagi atoa. Mea na iloa ai o le sixth day, o le lotu lea tatou te lolotu ai, na tolo faapitoa e le Atua i luma o le faaiuga lenei, e faaluaina le feau a le Atua. Leaga tulai mai lona taimi. Lua, e i ai le message. E i ai lana feau. Mai foi outou, Kafai e leai se feau a se ekalesia, se message o ave se ekalesia, e le o se ekalesia, e vesevese. A o le ekalesia nei, e i ai le message. E a, ua toe laga le feau agelu toatolu, faaopoopo ai ma le feau a le agelu lona fa. Amen. Sau ma le feau a le agelu lona fa, ma le valaau a le itula 11, ma le faamasinoga o e ua ola ma e ua ofi. Le message na o lea e ave nei i le Ekalesia Fitu Samoa Tutoatasi. E leai se isi Ekalesia e i ai se message, na o le Ekalesia nei. Six step, lea e te loto ai. Amen. Amen. Pei o tatou e fefefetau, o le six step, o le Ekalesia moni lava lea na valaau ai le Atua. A fai foi o outou o lea e alaala mai ia nai isi o uso ia mai le Ekalesia lea Mamona. Leaga sa ou sau ai foi i Mamona. A molimau le Mamona, fai foi outou, o le molimau lena a le Mamona e fai. E uma loa fai mai, ou te molimau atu ia te outou o le Ekalesia moni lava lenei na valaauina Iesu. Amen. A o le molimau lena a tagata Mamona. Ae a tatou e upu moni a le Atua? O le Ekalesia moni. Ai, o ai o That's pastor. Oh. O te molimau atu, o le Ekalesia nei na valaau e le Atua. E avea le upu moni e le Ekalesia moni. Six step. Amen. Amen. Be proud. The message. Tolu, o le organization. Organization, o le three level organization. E sau mai le falefetafai. Three level falefetafai. Ae three foi level organization. Three level. E a level? War council. O le war council ai muamua. E i ai lou taitai aoao, e i ai lou failautusi, e i ai lou taualoa. War council. Se i oo mai division, fai foi outou division e Ekalesia, ua 18 division the worldwide. 18 Matagaluega a le Ekalesia i le lalolagi atoa. Amen. Tofu ai Matagaluega ma ona taitai. Se i oo mai local church, three level. Local church, 101 Ekalesia i le lalolagi, ae o le numera lena ua faaopoopo pea le Ekalesia. Savaii, pei ua lua Ekalesia fou ua tulai mai ai. O isi, ua i ai isi Ekalesia fou ua tulai mai ai. So ua more than three level. Amen. E taitai ai le Ekalesia. Leaga o le Ekalesia na valaauina faapitoa e le Atua i lona taimi. Fa, this is our president. Lea na maua le faafeiloaiga i le agasala i le taeao. O Iesu le Peresetene o le Ekalesia lenei. Leai se isi Ekalesia na te faaleoina o Iesu le Peresetene. Na o le pau lava o le Ekalesia o lana Peresetene o Iesu Keriso. Ua lata la le aso e afio mai tatou Peresetene. Amen. Ua lata le aso. E a Pastor Willie? E le o se Peresetene Pastor Willie. O Pastor Willie o le taitai aoao o le Ekalesia. A o Iesu o le Peresetene o le Ekalesia. Six the worldwide. Amen. Fa, judgment of the living. O le faamasinoga o e ua ola. E ua oti. Mea la e te iloa ai le Ekalesia. Lima, mea e te iloa ai o le Ekalesia lenei na valaauina e faauigaina le feau a le Atua faaeleele. Amen. Te manao ai i le mau lenei e musumusu mai le agaga ia e fai tatou. Tatou o le uso faataoto. Vaai le uso faataoto. O tatou laa loa le vae mulimuli o tatou lesona. tusa ai si tau sue atu le vau pe tau solo le vau. Ae manaia ia o le vau. Sa o le manaia ia o le vau lea ou te vaavaai o tatou lesona taeao. Ia. O le Faataoto e 25. A le fuaiupu e 25 pe a maua lau tusi. Ia, a maua se faitau uma mai ata maua tatou maua. Ia. Fai mai le, fai mai le poto o Solomona i le taeao lenei, o le vai malulu i le tagata ua lainoa i le fia inu. O le taimi foi lea e galala ai tagata i le fia inu, ua mamao lava i se mea malulu. E mea e faamalie ai lona manaoga. Ae fai mai loa le poto o Solomona i lalo, i le vaega o le mauga, o le talalelei lea mai fea? O le talalelei lea mai nuu mamao. Le taeao lenei Nofoesi ma le aiga o le Atua, ua e faafofoga i le Afioga a le Atua i le taeao lenei, o le tala mai nuu mamao, o le tala mai le Afioga a le Atua. O le tala e aoga mo e ua galala i le fia inu i le vai malulu. I le a? Fia inu e ala i le Afioga a le Atua. Fia taumafa e ala i le vai o le Afioga a le Atua. Fai mai e aoga ai. Me te le aoga ia te oe pe a e sau ae te le fia inu. Me te le aoga ia te oe ua e maoga ua uma ona e inu. Me te, ae aoga i le tagata ua galala. E aoga i le tagata ua fia maua sina vai malulu. Le taeao lenei, le vai malulu le Afioga a le Atua. Lea, e faamalieina ai lou finagalo, e faamalieina ai ou manaoga, leaga o le tala mai nuu mamao. Le Afioga a le Atua ua uma ona tusia, e saunia ai oe mo le ola e faavavau. O le fesili mo le taeao lenei, why is so important for you to know your Bible? Amen. Why? Why is so important? B-I-B-L-E, that's the book for me. That's the way I, that's the book for me. And why is so important? O le a le mea taua ia oe le Afioga a le Atua? Ia mai, big book of grace. Leaga o le mafuaaga lena. Ea, e faailoa ai le alofa o le Atua. Mai foi, o le alofa o le Atua, na natia ai le finagalo o le Atua i e popoto, ae faaali ia oe o le fanau a tama vaivai. Amen. Leaga o le Afioga, o le book of grace, o le Afioga a le Atua e iloa ai ma faamatala ai o le Atua e alofa. Ai inspire. E inspire ai oe. Aisea? Leaga na tusia i le Agaga o le Atua. O tusi paia uma lava e mai le Agaga o le Atua e aoga e ao ai, e ao i ai, e faatonu ai, e faaopoopo ai i le amiotonu, ina ia saunia ai tagata mo galuega lelei uma uma lava. That's why I inspire ai oe. Leaga o le tusi na tusia ai le Agaga o le Atua, the book of light. O le Afioga a le Atua e malamalama. Without soul, ea, is dark. Le Afioga a le Atua. Le fai mai ai le tusi o Salamo, o lau Afioga o le sulu i ou vai, o le malamalama foi lea i ou aga. Amen. O le Afioga a le Atua e sulugia ai le mea la e te alu i ai. Amen. agaia le taitai toeaina i lenei taeao. Ta le 7 ae omai. Ia vaai la a fuafua atu, 7, 8, 9 ae taunuu mai loa. Uiga 7, 8, afa o le 8 ae taunuu mai lava. O lea e ta a Sakaia. 7, 8, uiga a fuafua atu, 2 hours. Faafefea ona oo mai? O le taavale. E a sa? E a le taavale? E i ai le afa. E a le afa? E i ai le pau. E a le pau? Na i ai le tagata na ave le taavale. Faapena uma le Afioga i le Alii. E a sa? Ua usia le Afioga i le Atua e fai ma malamalama i lou vala. E moni ia. A na leai foi le auala na saosaoa ai sau taitai toeaina e le oo. E faapena tatou, o isi taimi, ua saosaoa tele le tatou o. Na manao lea o le Atua e tuu oe i le slow lane. Soia e le toe alu le fast lane. E i ai taimi, alii, e i ai taimi e te fast, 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 fast. E i ai le taimi e te oo e oo ai i le slow lane. E faapea, ah, I don't think so. I don't think so. But e i ai taimi o tatou olaga lea, e aumai ai tatou ave i le slow lane. Amen. Amen. Leaga o le Afioga a le Atua. Help leading me. Why? E guiding me how to Live. How to live. Amen. Ea, o le Afioga a le Atua e faasino mai pe faafefea lou ola. O matou aiga i Samoa, o le tele ia lou matutua. A oke ni lou matutua, oka, oke mai le isi lou oke. Ua maumau le ola Feleti. Sorry, ua maumau le tusiga o oe, oka ni oke. A o le Afioga a le Atua, e tai iā oe, e faasino ia te oe le auala ma le olaga e te ola ai. Amen. Amen. A oke la le Afioga a le Atua iā oe, ua tatau ona umi. Fai mai Tuilaepa, a oke atu foi au, tou te taua au o le tama o le atunuu. A oke atu foi le tama o le atunuu, tou fai mai lea ua oke. A oke atu foi le tatou North West, tatou Matagaluega, tou fai mai foi lea se matua oke lava i te Matagaluega. A o le a le mea tou te taua ai au o le tama o le tatou galuega? Sa sili ona faapea, o le tiga. Se matua oke le tiga o le galuega. A tiga. In everlasting. Amen. Will last forever and ever. Amen. Amen. Le Afioga lea le e last forever. Amen. Amen. Forever lava and ever. Fai mai o le autu, o le tau o le itula e 11, the battle of. E le kusia whaanau le vaega lea o Rema ma Frida Mele. The battle of off. O le lauga la, le a sosoga i off lea. Why is off? Why stop off? O le lauga la la sosoga ai tatou. Ae tau ia faamanuia le Atua lau faaiuga o le tatalo tatou lesona. Lo matou Tama Paia e, ia viia la.